Wel, mi a haña un yamada, mi tabata na trabou, mi a haña un yamada di George Winterdal, cu ta presidente di Miss Teen International Aruba. Anto el a puntra mi cu, Ey, ke hubo mi corona bo como Tech Madam Aruba? Anto bo ta bay concursa den den Universal Queen International na Colombia. Den menos di dies minuut mi a yam'é bek, mi a yama mi preparadornan y nan a bisa mi nan ta all out y nos ta nos a tuma e decision cu nos ta bay. E certamen aki ta algo hopi grandi, mas cu 40 pais ta bay concursa, pero den diferente categoria. Tin categorianan di mucha, pero tambe tin categorianan grandi, tin hende grandi, pero tambe pa e plus size community. Semper tabata den e background di e certamennan di beyesa, semper m'a gusta esey. Y pa mi e ta un elogio cu mi lo por bay representa mi isla ayanan na un otro pais internacionalmente y tambe pa no pa mi ta e voz tambe pa e plus size community. E preparacionnan ta super bon, mi ta bayendo cu Tyron Faro y Junior Hassel, cual ta mi dos preparadornan, nan ta all out, nan ta amazing. Danki na nan e support grandi cu nan tin pa mi, nan ta e motor tras di tur esaki. Mi ta un persona cu un confidence hopi halto, mi ta stima mi mes pa e manera cu mi ta. Dios a crea mi asina kinan y ta di saca locual cu mi tini y mustra e fonan cu e beyesa no ta externo, no, e beyesa semper ta interno. Wel, mi mensahe ta nunca no exclui bo mes for di e mundo e fonan, paso beyesa ta locual bo ta papia, locual bo ta sinti, locual bo ta pensa, no ta locual bo ta bisti ni tampoco den e size di bo paña.